Nyob zoo na cov phooj ywg, hnub no peb tuaj khawb txiv lws tej no, tej nej pom no, txiv lws mas ntau tsis ntau na, nyuaj siab kawg laj khawb kawg li na. Qhov peb pom ces nej pom ces khawb tau dawb vog pem no ntag, pem no na, pem tej no, cov no ces nws tseem dawb dua. Ua nyab laj zog ces zoo li no xwb, khaub hlab tag no, lub neej no mas. Ntws laj ua noj li no lawm. Khawb tej niag txiv lws no tshuav tag. Hnub no ces ntshe peb tau khawb txiv lws ces peb nyob ua si li no xwb lauj. Nyob zoo na, peb tau khawb txiv lws peb tuaj ua si quay video ua karaoke no xwb lauj. Raws li qhov nej pom ntawm no ces yog ntawm Nyab Laj teb nyob rau teb chaws Nyab Laj nawb. Yog tias yog lab pom mas muaj teeb meem loj yeej muaj teeb meem me na, yog tias peb tuaj ua li no xwb na. Nej nrog tus yawg no tham lus ib pliag saib na. Nyob zoo kwv. Nyob zoo, nyob zoo. Tej no mas nyuaj kawg na. Kuj nyuaj tsev hos. Tej no kuj nyuaj tsev tiag. Nyob zoo, ntawm no kuv lub npe hu ua Tiav no na, tom ntej no kuv yeej yog Tiav, lawv tias ib npuab saum toj no na. Nyob zoo, kuv qhia txog kuv tus kheej, kuv hu ua Nyiam Tub Npis xeem Thoj no na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib. Peb los daws cov niag hlua no peb yuav pav ntoo na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog tias nej leej twg xav khawb txiv lws cog los ces ho hu tuaj rau wb tau na. Cov txiv lws no ces puav leej yog lub xav Kuam Txus lub huyện Đại Từ lub tỉnh Thái Nguyên na. Nej nyuam qhuav hnov tus phooj ywg no hais tias wb nyob ntawm uas xã Kuam Txus na, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên na. Yog tias thov nej tau pom txoj video no ces thov nej caum qab saib seb cov txiv lws no tom qab nws yuav loj thiab yuav txi los tsis txi, puas yuav tau noj na. Es wb thiaj tuaj khwv ib xyoos li no. Yog tias tsis tau noj ces lwm xyoo peb yuav tsis ua lawm na. Yog li kuv yuav coj nej mus saib ntxiv nyob rau nram no na, tej no tej uas wb khawb nyuaj khawb tag no na, pag peg lug tej no thiab saib na. Saib nawb, ua ntej uas peb yuav khawb txiv lws cog ces nej saib, peb saib tej no twb txi zom zaws nawb, tej no twb txi lawm nawb, raws li qhov nej pom ntawm no tias nws twb txi lawm ntag. Kuj yog txi kawg thiab tiam sis mas tsis tau loj na. Cov phooj ywg, cov no los kuj txi thiab. Ub, tej no mas lom zem tag tag, coj nej ncig saib txiv lws ua si. Hnub no peb mas ua teb tiam sis peb mus ntsis khoom ces peb ua si na. Nyob zoo cov phooj ywg, qhov uas nej pom pem tej no ces puav leej yog peb cov txiv lws na. Lub uas puag pem nej pom puag pem ces yog peb lub tsev pw na. Tsis tas li ntawd xwb yuav coj nej mus taug kev me ntsis mus tom no na, saib mus no tom kev. Nyob zoo na, thov caw nej los saib peb cov txiv lws no thiab. Nyob zoo cov phooj ywg, peb mus kawg qhov rooj no. Nyob zoo na cov phooj ywg, peb txoj kev khwv noj nyob hauv lub ntiaj teb no ces ib hnub dhau ib hnub xwb na, kho siab kawg na. Nyob zoo yom, plaub hau los ntxhov tag li no thiab, khwv khwv khwv, tsis nrog luag muab noj li lauj. Yog thaum nej pom lawm ces nej thov pab tsa ntiv tes thiab saib txog wb thiab nawb. Peb rov qab mus khawb kaum txiv lws na. Saib no, peb rov khawb kaum txiv lws na. Ib zaug no ces tsis pom qab khawb tus hli lug. Khawb kaum txiv lws na. Saib tus yawm tau nws tseem ua dab tsi tom no. Peb thaij duab os. Yog nws thaij duab ua dog dig, ua teb tsis ua teb tuaj thaij duab dog dig na. Yog lawv pom mas tsis muaj teeb meem loj tias tsis muaj teeb meem me no na. Hais tias thaum tav su ntuj khawb tav no mas tau ntshe sib them los 20 tsob los si xwb na. Yog thaum ub tau khawb tav no ces tau plaub tsob xwb na. Nyuam qhuav khawb zaum no ces khawb mus na ces yog tsaus ntuj ces puas tau 20 tsob na. Nyob zoo yom. Peb los sib ntsib li no xwb es peb mus khawb kaum txiv lws ib ntsis tso na. Ib chim khawb tau ces kuv ho tso tuaj rau nej saib ntxiv. Peb sawv daws nyob zoo.